Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Para pemirsa dan sanak, saudara di rantau maupun di kampung, dalam kesempatan kini nangko kita cuba menggali teknik nan tersimpan di dalam saruang nan sabidang. Secara teknik garak langkah silih, saruang sabidang merupakan kunci garak menjadi rasio garik nan agak magihkan nan menimbang raso jo pareso, raso di bawah naik, pareso di bawah turun. Itu gambaran karangkonyo. Untuk mendapat cayo nantarang nan serancaknya kita cari narasi na membayang. Narasi na menjalehkan saruang sabidang ateh lutui kayo miskin alamainyo ado batampek cie-cie. Arus dalam tak boleh sentiang, patut sentiang tak boleh dalam. Teraju hati ke karajonyo mungkin jo patut saukuran. Tanah nan merah bacoklatan batabu bintang sabalik. Tando barani kerana bana di pagar alimu jo makripai. Semarak ke dalam kampung mancayo masuk negari. Itulah narasi isyarat nan menjalehkan nilai nan tersimpan dalam saruang nan sabidang. Nak tampak cayo nantarang, nak bersuluh je matuari, nak bagalanggang matu orang banyak. Kita cuba menjalehkan, kita cuba memanjat batang, disisiak dahan ciek-ciek, dikuak canggah setiap batang. Nak dapat buah nan masak, nak teraso manih nan ranum. Saruang sabidang ateh lutui kayo miskin alamainyo ado tampek cie-cie. Secara garak langkah silek melatih kebiasaan nak kuek lemah di badan, nak samo barek langkah jo pelangkahan. Harus dalam tak boleh sentiang, patut sentiang tak boleh dalam. Artinya pandai menjago lebih jo kurang. Nak jan basuh andaian urang, malabihi ancak-ancak mengurangi sio-sio. Ukuran nan sedang elok dalam setiap langkah jo pelangkahan. Tagak nan seimbang, garak nan tahu kue jo peraturan badan. Dawai hati terajunyo mungkin jo patut sapadanan utamakan raso jo pareso. Setiap tampak pagarakan arih membaca garak lawan. Nak jamba suo kata orang, gadang suo tak menganyang. Waspada mameh jo keadaan. Serupa pantun andaian orang, pucuk sinyali riteh, pucuk surian mudo-mudo, dilangi orang lalu linteh, awak dibalik itu pula. Capai hakikat orang mukmin dan sejatinya nan arih membaca bayang. Serupa ungkapan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati-hati jo pirasat orang mukmin. Alun takilek lah takalam, bulalah sangka 30. Alun diliek lah tamakan, raso lah tiba dalam tubuh. Ba itu hendaknya garak langkah silek di Minangkabau. Sehingga sari basuh cakap, di arih laye sikap nan bijak. Kemudian nak samporono kajiannya, nak sampai ke hulu pemahaman, ditampuh selangkah lebih dalam. Narasina menjalehkan warna isyarat karakter kepribadian. Tanah nan merah bacoklatan batabu bintang sebalik, dipaga lemu jo maripat. Artinya berani karena bana dalam garak jelangkah silek. Alun puma pemahaman
dasari dek kajian langkah 3 jo langkah hampir samparono ujui dalam langkah 9. Artinya segala teknik bela diri dipahami alemu bak bintang bataburan samarak di dalam korong jo kampung mencayo masuk nagari dalam rahmat jo keridaan Tuhan. Dalam martabat nanti go kayo hati musikin hati kokoh di atas kebenaran nan baik diminta tak terlarang dek pandeka Minangkabau. Itulah sifat pandeka dan kepribadian Minangkabau. Alun bakandak lah diisi, alun meminta lah dibari. Ba kau itu katupek bau balaye bau kasampan kalimonyo takile ikan dalam air alah tentu jantan batinonyo. Ba itu kearifan membaca bayang nanta simpan. Ko ado kandak kanan buruek baratui batu panaruang tatagak pada paganan kokoh pari tabantang mahalangi maampang lalu ke subarang badindiang sampai ke langit haram kandaknya dipalakukan. Ba itu pribadi pendeka Minangkabau. Maumpuh baladang kunik di bawah nak rangka Kuantan galeh habis harilah sanjo bapantang kuniang dek kunik haram lamah karena santan. Ba itu pendeka nan sabananyo langkok samparono. Ba itu gambarannya basuo andayan urang bacawe salilik pinggang bakain sebugih lamo badeta hitam batalo mai adek lanca diundang tarang jalan ke surga. Ba itu pendeka nan sabananyo. Nak samparono kajian lai nak tibo pahan di batin diurak satangga lai langkah jo gari raso jo pareso balabeh jo gele samparono di dalam diri. Hakikatnya dak terpisah antara lai jo batin. Lai menunjukkan batin, kulit mencerminkan isi. Itulah sakileh bayangan dalam rumusan saruang nan sabitang. Diakhiri yo pentun petuah orang tua rotan jo manau dari pagai dimuek orang di Muaro dibawa lalu ke Kuantan. Bukan nambo cadiak pandai alemu di Allah tasimpannya tinggal dek kita memakaikan. Cala Allah tajam pun ado tinggal di bawah yang menyampaikan. Adat Allah sarak pun ado tinggal di awak memakaikan. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabih. Kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampun alabih. Demikian penjelasan singkat ini, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Disudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.